Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 21 tarík, Ogost mac, 2025. Bicí beror hóborot máde onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot Rohingya sensi solaiya ekzonore gereftar honó hosúri sára. Saitwe ar Cópiyo cóorottún terrorist Mog bagi AA loiyóre janta militeri sorkar loiyóre becá-becí larái ókkol gorédde enanor zoriya Kunaijing cóorottún 20an foijjonto farailla manúic ókkol nediyóre hefazot asé dé endilla zagat zaga foijjé. Rohingya refugee kempot máde suri goitté dé héndilla Bangladeshi mastor ókkolore UNICEF e fálai diyé dé, ei ítara rudore blok goríyore horotal goríyore giyé dé, ei ítarare Bangladecor fulicor gereftar. Israelor sorkaror dabi, Hamase zedún Israelor manúic ókkolore bonti goríyore laikké ínin bekkúnore eri dibar. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot máde hás goríyore Rohingya ókkolore sai saiyóre becá-becí zulum ottásar goríyore onor foreyó héndilla Mondu cóorot Manglazi farat máde terrorist Mog bagi AA ye Rohingya sensi solade driver ekzon, ze niki e sensi solaiyóre nizor femilire hoctho bictho goríyore hossare nelaiyóre héndilla becá-becí gorif hálotor e manúic íbare terrorist Mog bagi AA r torfóttun e Rohingya sensi driver Muhammod Ayasor uore noiya ekkán elzam diyóre tor sensi enán loiyóre bekanuni ham ókkol zendilla niki sur gorí sur goríyore manúic ókkolore Bangladecor ikká farai dór héndilla ar hóraf manúic ókkolore héndilla RSO, RSA héndilla aró oinno oinno hóraf hóraf manúic ókkolore tor sensi enán loiyóre abzon gorór buli hoiyóre noiya elzam lagaiyóre terrorist Mog bagi AA ye honó hosúri sára dóriyóre nigiyói buli hoiyóre hóborot máde likíyore aiccé dé yó asé. Bormar janta militerir sorkare Arkan estetor Saitwe ar Cópiyo cóorottún terrorist Mog bagi AA re becá-becí hámela ókkol goríyore zonor fore héndilla terrorist Mog bagi AA ttún fasanor uore fara foijjonto ni Cópiyo cóorottún e janta militerir sorkare lefélaiyé dé yó asé. Héndilla ei janta militeri sorkare Saitwe ar Cópiyo cóorottún ei terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé dé baki town ókkol zenin asé ei inot máde lattát máde becá-becí mozbut goríyore operecon ókkol solaiyóre zaibo hoiyé dé yíannanor zoriya ei Saitwe cóoror dháke Punaijun cóor zennán asé, ei Punaijun cóorottún 20an foijjonto ni farailla manúic ókkol farattún neeliyóre héndilla hefazot táke dé héndilla zagat máde giyói buli hoiyóre héndilla hóborot máde lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla e Bormar janta militerir sorkare terrorist Mog bagi AA ttún bicí deri noóite terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé dé town ókkol ennin lefélaibó dé ennán Bormar siyasi goríyore zadde kessú manúic ókkole sinta báfona goríyore hoiyóre aiccé dé yó asé. Bangladecor Rohingya refugee kempot máde Bangladeshi mastor ókkol zetará niki e injur eskulot máde dui kelasor nise fonnaró foraito, ei ítara héndilla 1200 háñsa-háñsi Bangladeshi mastor ókkolore UNICEF-or bajet homonor zoriya Jun macot máde e fálai diyé dé yíanor zoriya e Bangladeshi mastor ókkol edin beggúne miliyóre goto 2 din foijjonto ni Bangladecor Ukiya elakar main road zibá asé, ei ibát máde héndilla road-ore bollok gorí diyóre honó garí ókkol sólto ejazot nodonor zoriya héndilla pablik ókkol héndilla Rohingya refugee kempot máde ham goittó aiyé dé manúic ókkol ottún becá-becí duk tokolif ónor fore héndilla Bangladecor sorkaror torfóttun ei ítarare Muntún elekcon ónor fore éi ennanor fáisala gorí dibo hoiyé dé ennanore no maniyóre hórtal goríyóre giyé dé ennanor zoriya Bangladecór fulicor duni ref miliyóre éi ítarare beca beci laçí cúça loiyóre maiddór goijjé buli hoiyóre hóborot máde faa giyé. Israilor sorkare Hamase bonti goríyóre laikké dé Israilor manúic ókkol zedún asé ennín beggúnore eri dibollá dabi goríyóre giyé. Héndilla Israilor sorkaror torfóttun Hamasore aró dómki diyóre giyé dé, añárar manúic ókkol tuáñra zedún niki bonti goríyóre laikkó enninore eri no dóddo óile añára Gazzat máde gronor laini oddoni ar háwai jáhazor hámela abar Gazzat máde goríyóre zaiyum buli hoiyóre héndilla dómki ókkol diyóre aiccé dé yó asé. Héndilla aró Israilor sorkare háwai jáhazor hámela ókkol goríyóre giyé dé ennanor zoriya Gazzar dháke Zaitun ar Sabra fara enninot máde hámela goríyóre giyé dé ennanor zoriya 19 zon foijjontoni manúic ókkolor moot óiye buli hoiyóre Al Jazeerar hóborot máde lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla Gazzat máde arek saide manúic ókkol hána fina hái no fariyóre beca beci duk tokolif ar moredde yó asé buli hoiyóre lekíyóre aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.